Bha spiorad an Ghleann Teilt ris an abraichead Feadaidh. There was, in Glen Tilt, there was a spirit called the Whistler. Bha spiorad an Ghleann Teilt ris an abraichead Feadaidh. Bha spiorad ann, there was a spirit. Bha spiorad, actually, it should be bha spiorad, there was a spirit, an Ghleann Teilt, in Glen Tilt, ris an abraichead, against which they said, ead Feadaidh, so Feadaidh, they called it the Whistler. So, bha spiorad an Ghleann Teilt ris an abraichead Feadaidh. So what was there, in Glen Tilt, there was a spirit called the Whistler. Bha spiorad an Ghleann Teilt ris an abraichead Feadaidh. Bha spiorad an Ghleann Teilt ris an abraichead Feadaidh. When they used to hang people on Tom na Cruich at Loggerite, or Hanging Knoll, Tom na Cruich. So dar a bha iad a' croch sluagh air Tom na Cruich aig Lagan. Dar a bha iad a' croch sluagh air Tom na Cruich aig Lagan. So when they used to hang people on Tom na Cruich, or Hanging Knoll at Loggerite. When, oh, dar a bha iad a' croch sluagh air Tom na Cruich aig Lagan. Dar a bha iad a' croch sluagh air Tom na Cruich aig Lagan. So what was when they were hanging people at Loggerite? Or really Tom na Cruich. Dar a bha iad a' croch sluagh air Tom na Cruich aig Lagan. Dar a bha iad a' croch sluagh air Tom na Cruich aig Lagan. There would be people down there wailing and weeping for the folk who were being executed. Bhiodh sluagh gu h-ìosal an sin ri caoidh is ri bròn airson nan daoine bhiodh gan croch. So there would be people down there wailing and weeping for the folk who were being executed. Bhiodh sluagh gu h-ìosal an sin ri caoidh is ri bròn airson nan daoine bhiodh gan croch. So when they used to hang people at Tom na Cruich at Loggerite, there would be people down there wailing and weeping for the folk who were being executed. Dar a bha iad a' croch sluagh air Tom na Cruich aig Lagan, bhiodh sluagh gu h-ìosal an sin ri caoidh is ri bròn airson nan daoine bhiodh gan croch. So what was, there were people down there wailing and weeping for the folk who were being executed. Bhiodh sluagh gu h-ìosal an sin ri caoidh is ri bròn airson nan daoine bhiodh gan croch. Bhiodh sluagh gu h-ìosal an sin ri caoidh is ri bròn airson nan daoine bhiodh gan croch. One wet night, the River Tilt was in spate, which I believe is to be overflowing or very high. So, agus bha oidhche fhliuch ann agus Abhainn Theilt ro mhòr. Agus bha oidhche fhliuch ann agus Abhainn Theilt ro mhòr. So, one wet night, the River Tilt was in spate. Agus bha oidhche fhliuch ann agus Abhainn Theilt ro mhòr. One wet night, the River Tilt was in spate. Agus bha oidhche fhliuch ann agus Abhainn Theilt ro mhòr. So what was, one wet night, the River Tilt was in spate. Agus bha oidhche fhliuch ann agus Abhainn Theilt ro mhòr. Agus bha oidhche fhliuch ann agus Abhainn Theilt ro mhòr. In Glen Tilt there was a spirit called the Whistler. Bha spiorad ann an Gleann Teilt ris an abradh iad Feadaidh. When they used to hang people on Tom na Croich at Loggerite, dar a bha iad croch sluagh air Tom na Croich aig Lagan, there would be people down there wailing and weeping for the folk who were being executed. Bhiodh sluagh gu h-ìosal an sin, ri caoidh is ri bròn airson nan daoine bhiodh gan croch. One wet night the River Tilt was in spate. Agus bha oidhche fhliuch ann agus Abhainn Theilt ro mhòr. What was, agus bha oidhche fhliuch ann agus Abhainn Theilt ro mhòr, in English? One wet night the River Tilt was in spate. Agus bha oidhche fhliuch ann agus Abhainn Theilt ro mhòr. What was, bha spiorad ann an Gleann Teilt ris an abradh iad Feadaidh? In Glen Tilt there was a spirit called the Whistler. Bha spiorad ann an Gleann Teilt ris an abradh iad Feadaidh. Bha spiorad ann an Gleann Teilt ris an abradh iad Feadaidh. What is, dar a bha iad croch sluagh air Tom na Croich aig Lagan, in English? When they used to hang people on Tom na Croich at Loggerite. So, dar a bha iad croch sluagh air Tom na Croich aig Lagan. And what was, bhiodh sluagh gu h-ìosal an sin ri caoidh is ri bròn airson nan daoine bhiodh gan croch. There would be people down there wailing and weeping for the folk who were being executed. Bhiodh sluagh gu h-ìosal an sin ri caoidh is ri bròn airson nan daoine bhiodh gan croch. Dar a bha iad croch sluagh air Tom na Croich aig Lagan, bhiodh sluagh gu h-ìosal an sin ri caoidh is ri bròn airson nan daoine bhiodh gan croch. Bha spiorad ann an Gleann Teilt ris an abradh iad Feadaidh. Agus bha oidhche fhliuch ann agus Abhainn Theilt ro mhòr.